Pessoal boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano. N kre faze es live li, ma primeiro N kre pidi nhos nhos opinion. N kre pidi nhos nhos opinion. N tene dos live ke selesionadu pa N faze. N tene kel live li ki é Será o perigo de PAICV voltar a governação de Cabo Verde com 37 deputados e 15 câmaras municipais? Será que é um perigo? Kel-li é primeiro vídeo. Segundo vídeo ki N tene é es louco de Abrão Vicente ta fla el é diversária pulítika di Janira Ophel Amada. Nton, N kre papia ku nhos li si ni kal des ki nhos ta skodje pa N faze live. Nhos skrebe, nhos da nhos opinion, kal des ki nhos ta skodje pa N faze live gosi li. Purki na ta ben kaza ki N inkontra kel live di Abraon, nton N faze-l un pikenu studu. I N ka sabe kal des ki nhos ta kre. Nhos, N kre obi nhos opinion. Ka meste 10 algen pa vota kal des ki bu kre. Bu kre? Será ki é prigu PAICV volta puder na guvernason ku 37 diputadus i 15 kanbra munisipais ou ou Abraon Vicente obsekadu pa Janira Ophel Amada? Kal des ki nhos ta skodje, gentis? Kal des ki nhos ki nhos skrebe? Nhos da nhos opinion. Nhos da nhos opinion. N ta ba ta konta. Nhos ba ta skrebe, nhos ba ta da opinion, gentis. Kal des ki nhos ta skodje? Nhos konpartilha, N ta ta konpartilha. N ta ben faze kontajen, ok? N ta ben faze kontajen, gentis. N ta ben faze kontajen, ok? Djentis, N kre obi nhos kal des ki nhos kre, purki é dos vídiu muitu inpurtanti. Abraon Vicente ou Prigu, será prigu PAICV ku 37 diputadu na parlamentu i 15 kanbra na kanbras munisipais, kal es ki nhos ta skodje? Dja nhos ba ta skrebe, nhos ba ta da nhos opinion manenti. Nhos ba ta da nhos opinion purki é muitu inpurtanti. Txame-m odja. Djantis, nhos skrebe, nhos da opinion. N sa ta da un tenpu pa nhos da opinion pa nu pode ben faze un análisi muitu inpurtanti. N kre pa nhos, nhos disidi kal des live ki nhos kre. Tudu dos live é top. Tudu dos live é top. PICV, será ki PICV é um prigu ku pa governason di Cabo Verde ku 37 diputadu maioria absoluta e 15 kambra maioria kualifikada na kambra munisipal? Kal des ki nhos ta skodje? Nhos risponden djantis. Nhos risponde, nhos kumenta. Dja nhos kumenta, nho, N kre odja nhos tudu ta da opinion. Tudu nhos, nhos da opinion pa nu kumesa nos live, pa nu ka pirdi txeu tenpu. Ok? Djentis, kal des ki nhos ta da opinion? Nhos skrebe. Krayon i Kaval, nhos skrebe. Adilson Tima, nhos txoma mundu ma nhos skrebe, nhos da opinion. Kal des live ki nhos kre pa N faze? Pamodi N ka pode faze dos live porque N tene konprimisu dispos di live. Ok djent, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos nhos risponde. Nhos risponde djent, nhos risponde pa N pode kumesa live. Djent, txa-m faze kontajen, ok? Pa kes poku algen ki vota. Pa kes poku algen ki vota, primeru Abron, Abron, Abron Vicente. Abraon Vicente 2 vez, Abraon Vicente 3 vez, Abraon Vicente 4 vez, Abraon Vicente, deixa-me ver, 5 vez, Abraon Vicente, si txiga 6. N fla é 10 algen. Si txiga 6 dja nu Abraão Vicente ki ta ganha. O maior louku kabuverdianu. Djent sa ta falta un algen pamodi sa so 5 e ten ki ser 6 algen na 10 pa 6 ganha si 6 algen vota e ta ganha 4. Boa noite pa dja nhos nhos vota na kal des ki nhos ta prifiri ma nsa ta odja ki é Abraão Vicente ki nhos kre Ambrosina dja fla kela Abraão Vicente dja subi riba Gentis N kre fla nhos primeiro di tudo nhos manda es vídeo li pa Abraão Vicente Abraão Vicente é um louco ki tenen blokiadu nton el ta disblokian so pa el oia live kaba el ta da ataki. El ta torna bloke. Kela, kela é ka di inpurtánsia. Gentis, Abraão Vicente faze un afirmason, Abraão Vicente faze un afirmason ki a el é adversáriu di Janira Ophel Amada na vida pulítika. Abraão Vicente, N kre ben papia ku bo sériu. Na N ta poi vídeo primeiro pa nhos tudo pode odja. Vídeo é pa N ba troka di titulu. Vídeo é pa N ba troka di titulu pamodi xa N oi, N ka konpartilha-l pa tudu, N konpartilha-l pa kuza ma N ka konpartilha-l pa tudu pa tudu grupu. Xa N oi si N konpartilha-l pa grupu. Pa grupu N ka konpartilha. Pa grupu N ka konpartilha. Nhos spera li djentis N ben kumesa vídeo. N ka ta, N ka meste konpartilha txeu na grupu pa tudu mundu txoma tudu mundu purki Abraão Vicente ten un duensa ki é obiseson pa Janira Ofer Amada. Abraão Vicente ten un obiseson pa Janira Ofer Amada. Abraão Vicente, o maior maluku kabuverdianu. No, ó djentis, ben foka li na maior maluku. Inda es dexa-l dentu di parlamentu. Kel-li bai xuxadera propi, gentis. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha pamodi é muitu inpurtanti. Dja nu sta na kumesa live. N ta poi vídiu di Abraão Vicente pa tudu algen pode odja ki nu tene un maluku. Antis di el ba parlamentu dja el kumesa ku. PA. Kel dentru di mei, kel dos letra N ka ta pronunsia, kel levianu. Abraão Vicente, Abraão Vicente, abo é maior levianu ki izisti na stória di Kabu Verdi. Ben obi, gente, ben obi. Que quando o povo escolhe nós respeitamos. Nho odja. Que sta ben num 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 tentativa de mostra ma nu ka sa ta seta resultado eleitoral, fla ma ka ta vota na kenha ki maioria Ki maioria skodje? Nau, nem pensar. Ka nhos konta ku mi pa sinismu pulítiku, pamodi di sinismu pulítiku mi tanbe N pode konta, tantu di di un ladu komu di kel otu ladu. Pur isu ki mi N sta ba sta au ladu da tradisãu. I a tradisãu diz ki kuandu povu skolhe, nós respeitamos. Independentimenti du perfil da Janira Ofer Almada, di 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 luta, di tipu di luta ki ki pesoas ta opina ou nau, a el ta kontinua ta ser nha adversária pulítika, nau pesoal. Oji, komu deputadu da nason, komu é óbviu, N ta ba vota a favor da indikason da lista da maioria purki N ta atxa ma kela ki é demokrasia ta funsiona. Di restu, narativas é txeu. Si for pa ajustes di konta, ami N podia fazeba, kumesa pa fazeba ajuste di konta internamenti, né? Pamodi é úniku ki ten kumesa dentu kaza. N ka ten ki fazel. Pa mi, dja N intera Machado di tudu géra, no mi interesa, nho sai pamodi? Kenha ki ta alimenta ódiu, ódiu ta pirsigil vida interu. I mi é ka un algen asi. Indipendentimenti di perfil ki alguns algen ta atxa ma N ten, ami é un algen di pas. Pa mi, pulítika é un partinhu mutu pikinoti di nha vida. Mi, ki sta ben nun, nun, nun tentativa di mostra ma nu ka sa ta seta rezultadu Gente, nhos para li. Nhos obi kuzê ki Abraon pâpia, ka? Nhos obi kuzê ki Abraon pâpia. Abraon é un pulítiku más irisponsável na stória di Kabu Verdi. Abraon ka ten kondisons di ser pulítiku. Abraon é pa sta na sírkulu. Abraon é un levianu. Abraon. tene prubléma ki Abron ka ten un identidadi di un ómi fíksu. Abron ta varia. Abron é ka un ómi sériu. Abron, kel-li N sta fla-u na bu karáter antis di N kumesa live. Abron, N sta fala kel-li diretamenti pa bo. Abo é ka un ómi sériu. Abo bu ten prubléma ku identidadi. Bu ka sabe kenha bo é. Un óra bu ta ser un kuza, otu óra bu ta ser otu kuza, otu óra bu ta ser otu kuza, otu óra bu ta ser. Bu ta sta konstantimenti na metamorfozi di konfuzon, purki bo bu ka ten un identidadi própi. Alex, antis di N bai profundu, Alex, désdi 2024 ki N disidi apoia Francisco, N apoia Francisco ku skluzividadi na nha pájina ti na julhu di 2024. Dja N sta na 2026, ta ben entra julhu, ta ben faze-m 2 anu na un luta. Purki N tinha serteza, N tinha konvikson di es prugrama li é un prugrama ki ta daba mpd na txon. I txeu algen di mpd fla si nhos ka toma kuidadu ku Alex, Alex ta da nhos na txon. I di faktu ami N sabia ki trabadju ki N staba na el. Agora Abraão Vicente. Abraão Vicente antis di entra na Janir Ofre Ramada, Abraão Vicente txomaba mi di maluku, di psikopata, di rekonhisidu na Stadus Unidus di Amérika pamodi doutor, N ta midikamentu, e txoma-m di tudu nomi ki ten di. E fla-m di kel ki e pensa, Abraão fla-m kel ki el é. Abraão faze un, sima es ta txoma-l, puténsia di riflekson ô puténsia di frustrason di riflekson. Nton, Abraão Vicente é un pulítiku ki flaba ki el é ka ta konkore pa Kanbra Munisipal pa ninhun pulítiku ka pensa na pô-l pamodi el é ministru di pasta di Kultura i di Péska. Nton, purtantu, el é ka sa konkore pa São Vicente, el ka sa konkore pa Praia, el ka sa konkore pa pa Santa Catarina. Abraão Vicente ka ten palavra. Abraão Vicente ka ta se se é omi ou é mudjer. Abraão Vicente é konfuzu. Abraão Vicente precisa di un tratamentu urgenti. N ta, N ta garanti nhos un kuza. Abraão Vicente ta txiga 60 i tal anu pa riba e ta nternadu. Kabesa ta bai. Pamodi u ki Abraão Vicente sa ta faze e ka sabe na se idadi kenha el é. Purki e dja N sa ta fala-u di kel formason ki N ten na internet, pamodi mi N kumesa internet antis di Abraão. N kumesa na live, ami é pioneru, nton ami N sta mestradu. Dja N ten más di 15 anu ta trabadja na Facebook. N kobadu, N insultadu, nha mai da juelhu na txon, família sipara di mi, algen poi mal di mi, amigus sipara di mi. Ami N sabia kuzê ki N staba nel désdi Sividiaspra Movimentu ki N kria, mi N kria Sividiaspra, un podcast ki staba na top. N kria Sividiaspra. Sividiaspra ka ba pa frenti, mi N kria Voz di Povu. I Voz di Povu dja rabida panela. Voz di Povu di MPD na txon, sin. Agora, é ka so Voz di Povu, ma Voz di Povu da MPD na txon, si. Kel é un vitória di nos, Abraão Vicente. Abo komu ministru bu insulta voz di povu. Ago nem pega li na Abrão i Janira ó Fer Amada. Nu sa ta ben konpara perkursu di Janira i perkursu di Abrão. Ka sin djentis? Abrão Vicente foi pior ministru na stória di Kabu Verdi pamodi el fika ministru di TikTok. Ele fika ministru di leviandadi, ministru di mostra rulójiu, ministru di mostra gravata, ministru di mostra fatu, ministru di bazofaria, ministru di karega feru, ministru karega panela, ministru di da bara, ministru di da beton. Abraon bira Abraon fika sen un identidadi, bu ka ta sabe Abraon é kuzê, bu ka ta sabe kenha Abraon é. Purki i Abraon ba tenta Abraon ba tenta ser prizidenti di Kanbra di Praia, e kore, e poi algen ta kore na rua, e insulta Francisco. Abraon ba ta odja, analiza bu, analiza pontu profundu, pamodi Abraon, Abraon, Abraon tanbe ten prublema mental gravi di li poku tenpu. Ta ben ku sintomas real, purki keli e pikenu sintomas ki N sa ta fla-u ki bu sa ta ben pasa. Abraon kuzê ki kontise? Nhos odja kuzê ki kontise. Abraon e kria serba prizidenti di kanbra. E ataka Francisco sen limiti, sen respeito, sen konsiderason. Non komu un pulítiku, Abraon ataka Francisco komu un louku. Purki ningen na tilivizon ka ta txoma kel otu, o na rádiu, frenti a frenti na dibati, pa txoma-l di maior kuruptu na se rostu. Abraon faze, Abraon sai fora di étika di pulítika. I Abraon, na kel dibati, a el dibati saba Romeu di Lourdes, saba mas uns algen la, Abraon priokupa so ku maltrata Francisco. É so un algen ku prubléma mental ki ta faze kel-la. Agora nu ata odja. Kel-la é karreira di Abraon. Kantu el ben poi vídiu di Janira, Abraon Visenti bai poi ba poi algen frentu di kanbra ta kóre, ta salta, ta grita pa da-l txabi. Pa bota txabi. Da-l nau, pa bota txabi. Nen ka da pa bota txabi. Djentis, analizandu tudu kel prubléma da bon li, di kel-li é ka normal. Ki kandidatu ki ta ba na frenti di un kanbra ta ba pidi pa bota txabi? Abraon ka sabe ki algen sta na dimokrasia, algen ka sta na golpi di stadu, algen ka sta na un país ki ka ten direitus dimokrátiku. Kabu Verdi é un país rekonhesidu na Áfrika komu puténsia na dimokrasia. Abraão Vicente ba tenta salta Kanbra Munisipal di Praia. Nhos ba ta odja. Dispôs, Abraão Vicente na Parlamentu e ka ta rispeta liberdadi di diputadu. E ta insulta tudu i todos. Kel-la é un prubléma krítiku. Dispôs, Abraão Vicente kria ba serba enbaixador di Kabu Verdi la Purtugal. Agora nhos odja un situason. Abraão, djen, nhos risponde-m. Abraão, Abraão, N sa ta fala-u di fatus. N ka sta na leviandadi, nau, bo ta sta na leviandadi. N sa fala-u di fatus. Abraão foi kre ser diputa i embaixador na na Purtugal. Man, abo bu ka ten kondisons di nada. Abo, dispôs di ki Ulisses tra-u di tra-u di dos pasta, Ulisses rekonhese ki abo ka ten kondisons di nada. Bo ta sta so na so na leviandadi ku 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 disparati na Facebook, na Instagram, na TikTok. Abo é kela ki é bu sirvisu. Abo é un ómi ki ka ten postura. Bu involve bu família, bus fidju. Bu uza bus fidju dentru di kanpanha. Bu uza bu kaza dentru di kanpanha ta transa, ta konpo kabelu. Abo, abo é un ómi levianu mésmu. Agora nu ben pega go na vídiu go. Nu ben pega na vídiu go a sériu, ok? Nu ben pega go na vídiu di Abraão Vicente. Tanben, antis di kel-li, Abraão Vicente dja krê ser prizidenti di mpd. Djentis, N sa faze nhos un pergunta, tudu algen ki sta li na live, pa responde kel pergunta li. Abron, bu ta toma un konkluzon gosi li. Tudu algen di PAICV, tudu algen di PAICV li pa vota, pa vota, i algen di mpd pa vota, tudu audiensia di Voz di Povu pa vota. Abraon kondison, Abraon Vicente ten kondisons di ser prizidenti di mpd? Tudu algen li pa vota. Djentis, djentis, si abo bu ta konkorda, fla sin, si abo bu ka ta konkorda, bu fla nau. Djentis, nhos vota pa Abraon pode odja ki di faktu Algen, opinion di algen ki ta ditirmina pulítiku. É ka bu kabésa ki ta ditirmina pulítiku. Bu posa na puder é pa algen vota. Nu faze un votason li, sin ô nau, Abraão Vicente pa prizidenti di mpd. Tudu algen li vota. Abraão Vicente sa faze un studu, un studu inpíriku ki N sa faze-u li sin. Inpíriku ker dizer é ka nha imajináriu, algen ki sa ta vota. Tudu algen na live di mpd, PICV, ka di ninhun partidu, Abram ten kondisons di ser prizidenti di mpd? Nhos risponde. N sa ta dexa ma X algen risponde. Tudu algen pa risponde. Abron, bu ta odja, oji bu ta, oji N ta poi Abron da inkontron ku se pesoa. Oji Abron ta inkontra se pesoa, pamodi Abron ka sta konsigi ser Abron, pamodi kel-la é ka Abron. Abron ka sta ser Abron. Tudu algen vota. Oji N ta poi Abron da inkontron ku se pesoa. Pa tudu algen vota. Inda N ka kumesa live nau. Pa tudu algen vota. Pa tudu algen vota. Si Djentis, si live korta é pamodi es sta na truki na live, es sta monotoriza live. Si es korta live ka ten prublema, ok? Nu ka sta ben da ataki pamodi nos objetivu é ka da ataki, ok? Ago nu ben kumesa live. Tudu algen na live fla ki Abraon ka ten kondisons di ser di di ser prizidenti di mpd. Kel-li nos tudu dja tra konkluzon. Kel-li é sa ividenti. Agora nu ben obi kel entrevista di Abraon Vicente. Nu ben obi, djentis. Num tentativa di ki sta ben num tentativa di mostra ma nu ka sa ta seta rezultadu eleitoral, fla ma ka ta vota na kenha ki maioria ki maioria skodje. Nau, nem pensar. Ka nhos konta ku mi pa sinismu pulitiku, pamodi. Abraon, kuantu a sinismu pulitiku, abo abo di bo i ka siniku. Abo bu ten prublema ti ku identidadi di bu pesoa. Di bo i ka siniku. Abo i para alen di siniku. Siniku e un algen ki ta fla un kuza i ta faze otu kuza. Ma abo i para alen di keli. Abo i ka so faze nau. Abo i ka faze, abo i un ser. Fazer i ser e duas koizas diferentes. Fazer i ser e dos kuza diferenti. Abo, un ora bu ta sta na un tenpu, na veron, un ora abo é invernu, un ora abo é outonu, un ora abo é veron, un ora abo é. Abo bu ta troka di personalidadi, bo bu troka nomi pa korpu rixu, bu bira korpu moli, bu bira korpu di lixu, i bu bira tudu. Abraon é un omi ki bu tinha lura, lura komu bu mudjer. Abo na ministru, ministru di kultura. Bu tinha Lura komu bu mudjer, nhos ten fidju. Tanbe Lura kantau, Joaninha namorada, bo ta faze bos koza, agora na Lisboa bo kre ngana Lura. Pur is bo ta pensa, bu ta pensa i Joaninha Abraon, kuma Lura tene odju fitxadu, ma bu sa ben enganadu. Nton, sô pa bu ten un noson, abo é un ómi ki sta fóra di. É mo bu panha un tubaron, tubaron, ba tra tubaron di mar, bu pô-l na téra, bu ten si tubaron ta funsiona. Abraon Visenti é un ómi, Abraon bu ka ta sabe si é avi ô marítimu, aériu, marítimu ô terestri. Abo ka ta sabe Abraon é galês. Agora nem pega na kili. Abraon fla ki el é ka sinismu. Abraon, abo é ka sinismu nau, abo é ka síniku nau. Abo é para além di síniku. Abo dja bu pasa síniku. Abo é ka síniku nau. Abo bu pasa síniku. Abo é un ómi ki ta ben ki ta bende un imajen, ma abo é otu algen. Ma bo ka sabe ki otu algen ki bo é, purki dentu di kel otu algen son várius otus algens. Bu ka ten personalidadi. Abo, abo é un, abo é un ómi ki ka ten. Ami N ta dimira, N ta dimira, N ka kre bai fundu pa ka piza pizadu. Ami N ta dimira modi ki un mudjer ta konsigi sta ku un ómi ki ka ten postura di un ómi. Ami kel-li N ka ta persebe. N ka ta konsigi persebe kaba kabuverdianu un omi ki ka ten postura di un omi dignu. Abo é anti omi. Abo é kontra mudjer. Abo bu ka ami N ka se ki raiu di jeneru ki abo é. Purki é dos ki ten. Ami N ka sabe goi. Si ten 3 pamodi bo é ka normal. Kel bu konportamentu ki bu ten la é un konportamentu di boia. Abo é un boia. Bu sabe kuzê ki é boia? Boia é ora ku tra tudu agua dentu di. Dentru di di kel-li ta fika vaziu, ta fika kel boia ta boia riba d'agu. Abo é un boia vaziu. Agora, nu en pé. Abraon fla ki maioria absolutu, ken ki vota más, pamodi el ka ta vota kontráriu. Abraon sa ta papia li di MPD. Abraon fla, kuzê ki dinúnsia? Nhos obi a dinúnsia ki Abraon papia por entre as linhas. Abraon é prigozu. Nhos obi. I sta ben num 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 tentativa di mostra ma nu ka sa ta seta rezultadu eleitoral, fla ma ka ta vota na kenha ki maioria ki maioria skodje. Nau, nem pensa. Ka nhos konta ku mi pa sinismu pulitiku, pamodi di sinismu pulitiku mi tanbe N pode konta tantu di di un ladu komu di kel otu ladu. Ker dizer, Abraon e tene prubléma di e ka sa seta es dirota li. Purki nu ka odja ninhun pulitiku ben fazi live. Abraon sa falau kel ki bu ka ta persebi pamodi ami ami é mestradu online. Mi N ta odja kel ki algen ka ta odja, pamodi algen ta ben odja nha live. Ami N dura ta fazi live. Ninhun pulitiku nen di UCID, nen di PP, nen di PTS, nen di PRD, nen di pcd, nen di mpd, ninhun pulitiku ka ben da rostu pa ben papia, nhos obi li, i, i, si bu, nhos obi, Reinaldo Furtado, mi ka nada ku mi, ka mi. Nhos obi, nton, ninhun pulítiku di mpd, ki ten kel diverjénsia entri PSB i mpd, ka ben faze ninhun live pa ben ataka Janira Ofer Amado. Ninhun pulítiku di PSB ka ben faze live pa ataka mpd. Abron é úniku pulítiku pamodi abo é leviana. Abron, abo é leviana. Mi N ka ta se levianu ô leviana. Alvês N ta fla-u levianu, kantu N ta oiá-u kuma bo é leviana, N ta fika tudu trapalhadu. Mi própi, si abo bu ka sabe kenha bo é, é ka mi ki sa ta ben fla-u kenha bo é. Má mi sa ta leba-u ti bu inkontra konpanheru. Nhos odja, ninhun pulítiku ka ben faze. Es sai di, el, es sai di asenbleia. Nhos obi, es sai di asenbleia di fatu oji, dispôs di tudu kuza ki kontise, ki Janira dja ganha prizidenti di Asenbleia Nasional, visi-prizidenti. Ten un koiza ki ka sta papiadu, Janira é visi-prizidenti di Repúblika. Primeira vez na stória di Kabu Verdi. Janira é prizidenti di Asenbleia, ma é visi-prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi. Janira sta dibaixu di José Maria Neves. Kel é un pontu. Abraon ta doda. Agora nu para li pa nu intende. Primeira mulher. Agora, qual é razon di Abraon faze es live li? Pamodi ele ten ki, el ta vota pamodi el é ka sinismu ô sinismu. Abraon, Abraon dexa di ser mudjerinha. Pamodi kel-li é mudjeris ta sta na portas di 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 mo ki sa fla di merkadu, di kau ta bende pexi, kes algen ki ten lou akadémiku, ki ten konhisimentu akadémiku poku, ki ta papia tudu kuza. Kel ki pasa-s pa kabésa. Abo, abo é un diputadu? Bo ka ten kondisons di ser diputadu nau, men. Bu ka ten kondisons di ser diputadu pamodi bo kel-li é un disparati ki bu faze. Bu ka ten rispeitu pa Asenbleia Nasional, bu ka ten rispeitu pa ken ki vota, bu ka tive rispeitu pa nason, bu ka tive rispeitu pa mpd, bu ka tive rispeitu pa ningen. Pamodi abo é un leviana mesmu. Purki é kel-li ki é postura di un diputadu? Nu kontinua. Nu kontinua. Visto que missa vai estar ao lado da tradição. E a tradição diz. Abraão, Abraão foi sa sa ao lado di tradison. Nu obi kuzê ki tradison fla. Nu obi kuzê ki el fla di tradison. Que quando o povo escolhe, nós respeitamos. Independente. Abo si povu skodje. Bu ka ten nisisidadi ben fazeba kel live li. Gentis, nu para nu ntende muito importanti nes live li. Abo si bo bu perde, bu ka ten nisisidadi ben briga na live pa ben papia. Kuzê ki algen, kuzê ki algen kre obiu? Kuzê, kuzê, risponden, ki produtividadi ki bu traze na kel live li? Kuzê ki bu traze pa Kabu Verdi? Kual é melhoria? Kual é progresu? Kual é krisentamentu? di konhisimentu di un kabuverdianu. Bu ka traze nada, bu fa, bu, bu, bu torna na un palhasu, un levianu, un leviana, un disparatentu, un disparatentu. Pa, pamodi abo bu ka ten noson di kuzê ki é ser un diputadu. Pur isu ki N ta fla nhos, es anu li, kel mandatu di 5 anu li, kel-li sta ben ser pior opozison da stória di Kabu Verdi. Pamodi ku un doidu di kel-li, nen diputadus inda ka entra parlamentu, nen Janira inda ka, ka, ka faze primeira sison, abon sa ta ataka, mi N ka se ken ki abon sa ataka. Kual é bu objetivu? What is the point? Ah? Pamodi? Kual é razon? Abo é pa bu fika kontenti ku un novu prizidenti di asenbleia, ô bu ta fika kaladu, ô bu ta abstei. Agora, N krê faze nhos es pergunta li, Abraon é favor ô é kóntra novu prizidenti di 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 Asenbleia Nasional, Janir Ophel Amadi? Agora, nu sa ta ben entra go na live a sériu go, pa nu obi kuzê ki é papia, ok? É fla di tradison. Abraon, li ka ten tradison. Bu lokura ki sta na kabesa. Ka ten tradison di nada li si. Kel-li ka ten nada a ver ku tradison. Kel-li te, kel-li é bu leviandadi ki ten. Abraon, bo é un ómi levianu. Leviandadi ka ten tradison. Bo, eh, bu ta fika bo so ku bu leviandadi. Pamodi nu ka ten es tradison li. Ninhun pulítiku ka sta na kel leviandadi di bo li. Ok, nu kontinua. Tipo perfil da Janira Ofer Almada, di, di, di luta, di tipo di luta ki, ki pessoas ta opina ou não, eh, a ele ta continua ta ser nha adversária política. Janira ta ser se adversária política. É li ki sta problema li sim. Ami nunca N sabia ki un algen di mpd, un algen di PICV, Es é adversário. Sima ora si bu podu, imajina abo pode ser di mpd, bu odja un kandidatu di paicv ki ten melhor perfil ku kandidatu di mpd, abo bu ta apoia na kel ki é melhor pa Kabu Verdi. É keli ki é sentidu di diputadu. Diputadu é ka pa difende partidu Benfika Porto. Por exemplo, abo si poi Benfika ku Porto ta djuga, Evidenti ki un ten ki ganha djogu, kel-li ki ta fladu adiversáriu. Má na pulítika bu ka ten adiversáriu na kel pontu la, purki tudu tudu pulítiku ki sta na parlamentu é pa konstruson di pátria di Kabu Verdi, é pa melhoria, pa dizenvolvimentu, pa dibati, pa evoluson, pa pa algu produtivu pa Kabu Verdi. É kel-li ki é sentidu di un diputadu. U ki nu ta odja, nho di, u ki nu ta odja. Nu ta odja ki Abraon e sa toma Janira komu un adiversária pulítika. Ami kel-li N ka sa persebe. Un algen é PAICV, kel otu é MPD, es é adiversáriu? N kre faze nhos es pergunta li, gentis. Txê, nhos responde-m, pamodi nhos ka inxinadu, nhos ka inxinadu sobri es asuntu li ki é muitu inpurtanti. Purki na Kabu Verdi, PAICV ku MPD torna na inimigu. PCV ku mpd ka pode ser inimigu. Partidus ka pode ser inimigu. A es sta votadu pa sta na parlamentu pa melhoria di país. É ka pa briga entri partidu. É kel-li ki povu ta vota nel. É kel-li ki ta skodjedu kes sirkus eleitorais i di eleitores ta prokura algen pa reprezenta-s, un di PICV, un di mpd. Abo nãu pamodi ami é di mpd, abo é di PICV, nos é adversáriu. Na Kabu Verdi pulítikus meste muda es mentalidadi. Dia ki pulítiku persebe, ago nu odja li, dia ki pulítiku persebe ki adversáriu pulítiku é un termu kuretu. Nau! Adversáriu pulítiku é un termu inkuretu. Ka ten adversáriu pulítiku. E ka izisti. E ka izisti. Nu pode ten opinion kontráriu, ma nos é ka adversáriu. É, é mau termo. Ó Maria Lopes Medina, nhos ten ki faze estudo mais profundo em termos de, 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 de a vida política. Bu, bu pode, caso de Cabral, que ba luta pa independência de Cabo Verde, português é se adversário, como aquele luta de independência. Un ta mata kel otu, kel otu ta mata kel otu, ma ninhun ka kre xinta na meza pa rezolve es prubléma li. Kel-li é adiversáriu, inimigus. Kel-li é adiversáriu. Agora, pamodi bo é mpd, ami é PICB, nos é adiversáriu pulítiku? Nu ta juga bola? Nu ta konpiti? Pulítikus é ka pulítikus ka pode sta na konpitison. Pulítikus ten ki ser pa sirvi nasãu. Kel-li ki é sentidu di diputadu. Kual é sentidu di primeru-ministru? Sirvi nasãu. Kual é sentidu di prizidenti di repúblika? Sirvi nasãu. Kual é sentidu di diputadu? Sirvi nasãu. Abo nton, si abo prizidenti di repúblika é di PAICV, el é prizidenti sô di algen di PAICV. Ka sin? Nton é sin ki nu ta pensa, ka? Nton un primeru-ministru é sô kel ki é di PAICV, ka? É sin ki nu ta pensa. Ka sin? Abo sirku eleitural, si na un zona na Mai nu ten dos diputadu, un di PAICV i un di mpd, es é adiversáriu? Si es é adiversáriu, Mai ta txunba kada bes más. Es é ka adiversáriu. A es es sta la pa un pa un pa un sirkulu, pa un grupus di algen ki ta kridita ki kel-li ta reprezenta-l, kel otu ta kridita na kel otu pa reprezenta-l. Óra ki es ba pa parlamentu es ka sa briga konpanheru, es sa difende interesi di Maio. Abraon é sirku ileitural di Santiagu Sul. Diputadu di Santiagu Sul di mpd i di paicv ka pode sta adiversáriu. Si es é ka diputadu di Santiagu Sul. Não, ó, ó, gents, bu pode ten ideia kontráriu, ma bo é ka adversáriu. Nhos ka sabe kuzê ki é adversáriu? Bu ka ten noson di kuzê ki é adversáriu? Nhos obi li, bu po, ami N pode ten ideia kontráriu di bo, ma nos é ka adversáriu. Pamodi ki nu ten ki ser adversáriu? Si anos nu ten omesmu statutu, nu ta goza di omesmu imunidadi, nu ta sta na omesmu kaza parlamentar, nu ta resebe omesmu subsídiu, nu ten imunidadi, nu ten tudu, nu sta dibaixu di un konstituison kabuverdiana. Djentis, sta algu mariadu na konseitu di nos pulítiku na Kabu Verdi. Pulítikus injénius. Un diputadu di un partidu é ka diversáriu di diputadu di otu partidu. É ka diversáriu. Es pode ten ideias diferenti, purki es é un Kabu Verdi. É kel-li ki é sentidu. 72 diputadu dentu di parlamentu é pa reprezenta nason kabuverdiana. Modi ki é pa reprezenta nason kabuverdiana a es é diversáriu? Nhos responde-m li. Agora, só un kiston li sininhu. Janira. Ku Abraon Vicente ka ta konpara. Abraon, xa ben splika-l un koisa muitu inpurtanti. Janira Offer Amada Janira Offer Amada e foi ministra más nova di Kabu Verdi na guvernason di José Maria Neves, ku 30 i poukus anus, pela stória di Kabu Verdi. Janira Offer Amada Tanbê dja ganhaba méritu na siklu preparatóriu na Liseu Domingos Ramos i tanbê na se universidadi. Janira sénpri sta na top. I dispôs, Janira Offer Amada, a el e foi prizidenti di partidu más novu ki izisti na stória di Kabu Verdi. Para alén di e ser, para alén di Janira ser. Nhos obi muito importante, para além de Janira ser ministra mais nova de Cabo Verde, Janira ser presidente de partido mais novo de Cabo Verde. Mais nova que de primeira presidente de partido de Cabo Verde é Janira Offer Amada. Nhos também fala para tudo alguém bem percebe, pamodi txeu alguém sta longe de história de Janira Offer Amada. Janira Offer Amada ku 30 e poucos anos, Janira dja serba Ministra e dispos Janira ser e ganha Filú e ganha Cristina Fontes so djentis ka tem mais expressão di kriolu na figura so makakons ku makakonas dentro di di partido e ganha tudo e todos dentro di PAICV ki ba kriadu grupo di reflexão kontra Janira. Ka sin? I Janira, nhos obi muitu inpurtanti kuzê ki N sa ta fla nhos. Kantu Janira toma PAICV, Janira tinha dos kanbra munisipal. Kel otu tudu éra di mpd. Gentis, agora, agora nu ten ki papia agora. Pa nhos ben odja kuzê ki Janira fase. Abraon Visenti, abo i pô dja juelhu na txon. Pa bu nbaxa kabésa frenti di Janira, mo ta fazedu ku un inperador ô un inperatris ô un rei. Odja, Janira kantu ganha PAICV, el tinha dos kanbra munisipal. El konkore. Kel 2 kanbra e ganha más 6 kanbra. PAICV pasa di 2 kanbra pa 7 kanbra. Obi? Nau, Janira ganha 6 kanbra pa. Nau, Janira ganha 7 pa. Janira tinha 2 kanbra, e ganha 7 kanbra, e pasa pa 9 kanbra. Mpd perde kes 7 kanbra, Janira ku kel 2 kanbra faze 9 kanbra. 2021. 2021? Sim, 2021. Dispôs, Janira, na 2024, Janira ganha para, kel é 2016, 2021, Janira ganha más 6 kambra. 9 más 6 pasa pa 15 kambra. Nhos obi ben. Janira ganha 7 kambra, Kai ganha 6 kambra. E pasa PAICV di 2 kambra pa 15 kambra. Kel-li ka ta pensadu. Dispôs, na kel 15 kambra, Janira mete Francisco Carvalho ki ben tra Oscar. Janira tive un vizon di águia. I dentu di PAICV, Janira briga ku mundu pa kon ki I stan dja bu ngana. Nau, ah José Fernandes, sima N sa fla-u, ya, serteza absolutu. Janira ganha seti kanbra, Kai ganha seis kanbra. Ô nton, e ganha seis kanbra, e ganha seti kanbra. Kontráriu la si, PSB tinha so dos kanbra ki era na fogu. N sa ta fla-u, serteza absolutu, ki era Musteru i Santa Katarina, axu eu. Ya, N sa ta fala ku nhos serteza absolutu, gentis. N sa ta, N ka sta na brinkadera, N sa fala ku nhos sériu. Nhos ba djobe stória. Nton, kuzê ki ta faze? Dispôs di ki Janira ganha kel 15 kanbra, e poi Francisco Carvalho ki inklui na kel 15 kanbra na 2021, ki nu tra Oscar. Agora, nhos intende muitu inpurtanti li. Kantu Janira tra Oscar, tra, opa, tra Oscar di puder di Kanbra Munisipal, dispôs di un derota ke tive na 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 i na i primeiro ministru ke di 2016, 2017, Janira traze Francisco na 2021 e ganha kaba e perde i legislativa. Abon ba ta pensa kuzê ki Janira faze. Janira minininha na 2016, ma na 2015, 2014, 2013, 2014 Janira era ministra. Nhos obi muito ben, nhos obi muito importante. I Janira traze Francisco, Francisco da um mandato ku 15 kambra MPD, MPD tinha, para, Não, pá, não, contrário. É 2021, 2016, 2, 2021, 7, que faz 9, 2024, 15. Não faz conta mal. É, já estou na corrige, correção. Não se faz conta mal. Na 2016, PICV tinha duas câmaras. 2021 Janira pôl 9 kambra 2024 15 kambra e sin mi ki faze konta di anu mariadu nhos oia kuze ki kontise i Janira Ofer Amada traze Francisco e puxa Francisco pa prizidensia di PAICV Janira ki foi arkitetu di PAICV. Francisco foi o revolucionário. Ma arkitetura ki faze Janira Ofi Lamar. Abron, na undi ki abo bu ta entra na arkitetura di mpd? Abo, abo bu arkitetura é disgrasa di mpd. Nhos tene noson kuzê ki N sta fala? Abo, por enquanto ki Janira arkite, arkiteta es vitória di oji di Janira, Janira se mai tudu djenti fika emosionadu. É ka pamodi é mudjer nau, é pamodi di 2016 ki Janira ben. Janira perde 2 ileison, otu é ku makakisa, kel kel di 2021 N ka ta akredita pa Janira perde, nos interfiri na el, ke mi N ta akredita, tudu mundu ta fla ki nos e roba, pamodi ouvi txeu kurupson, ma é primeru bes, sugundu bes nos e ben tenta da golpi, ka da golpi, e nos e leban tribunal. Pamodi N faze txeu vídiu pa txeu pa alerta algen di nos. Nu djents, N faze vídiu, abo tudu kes vídius ki N faze, tudu kes vídiu ki N faze, ki Ulisses leba-m tribunal, Lozi leba-m tribunal, éra vídius nisisáriu. Foi vídiu ki distrui Ulisses. Si Ulisses, tudu mundu ta fla ki Ulisses é kel-li, Ulisses é kel-la, Ulisses ka ta leba ningen tribunal, pamodi ki Ulisses leba-m ami tribunal? Pamodi ki Nozi, ki tudu mundu ta papia, ningen ka ta kuza, pamodi ki Nozi leba-m? Ami N distrui Ulisses, N distrui Nozi en termus pulítiku. En termus pulítiku. Ma mi é ka PAICV, ma mi N sabia kuzê ki N sa papiaba. Nton, nhos obi muitu inpurtanti. Janir arkiteta, e, e, e poi seti kanbra, kaba e poi seis kanbra, ku kel dos kanbra faze 15 kanbra, e poi Francisco, e leba Francisco pa ileison interna. Janira e dividi, e dividi, no, kandidatura di Janira pa prizidensia di PAICV e, e, e foi di kel más louku ki izisti, kontra Filú, kontra Cristina Fontes, e das barimesa i Kuzê ki ben kontese? Kriadu grupu dentu di PAICV pa distrui Janira. Abo algen dentu di kaza di PAICV bai pa distrui Janira. Abron, bo bu ka ten nuson di perkursu di Janira. N ka sta fala-u perkursu akadémika nau. N sta fala-u un perkursu di vida pulítika. Janira dentu di PAICV, jóven, un minininha. Pamodi si Janira ka tinha kel kapasidadi la, PAICV staba la ribera ta bai. PICV nen ka sina undi sta. Ulisses kunpra PICV. N ta garanti nhos, si Janira ka tomaba PICV pa difende PICV, Ulisses ta kunpra PICV sima sta. Janira sakedu la, poi Francisco kaba i perde ileison. Janira kontuina ku se Francisco Carvalho na opozison na parlamentu. Ulisses foi ka ta papia ku Janira, pamodi Janira ka prezidenti di bankada. di PAICV. Ulisses enxovalha Janira di tudu manera ku disrespeitu. Es kanta Janira, ó bedja, ten kalma. Ó, Ulisses fla Janira ki el ten kara di lata. Ma el, Janira, ó, fla Damara senpri ku postura, ku respeitu. Iza ta koba, ta insulta Janira di tudu manera. Nhos ta ntende? Oh Ambrosina, Ambrosina, é ka adversária, é ka adversária. Adversário ka existe. Adversário na eleição. Ma hora ku entra dentro di parlamento, nhos é ka adversário. Nhos é ka adversário. Nhos pode sta na bancada diferente. Tudo ta representa nação cabo-verdiana. Oh, Ambrosina, kel-li sta claro. Kel-li ka meste ben perde tempo, ok? Ka nem perde tempo. Ka nem perde tempo kel-li. Na ileison bu ten adversário, ma ora ki é votadu, ki é bu podu diputadu, ku sta dentu di parlamentu, opozison i ken ki sta na puder, tudu sa ta ba luta pa konstrui Kabu Verdi. Nton, se pa konstruson di Kabu Verdi bu ka ten adversário, ok? Li ka ten, ka ten paranoia txeu. Nu tene kes diputadu pa reprezenta Kabu Verdi. Agora nu kontinua. I Janira Ofer Amada luta ku Ulisses dentu di parlamentu, luta mo Iza ta kobal, Iza ta insultal, Janira trankuilu da Silva. Janira ta papia purtuges ora ki konven, el ta papia kriolu ora ki atxa kuma e nesesáriu. I Francisco la Kambra. Dispos dentu di PAICV, tudu kes algen grandis di PAICV, kes ki ta pensa ma PAICV era di ses, po mi tinda, Algen ta ta fla-m, Pedro Pires, N kre manda es mensajen li pa Pedro Pires. Pedro Pires, N sa fla-u un koiza muitu inpurtanti, Pedro Pires. Bu foi manipuladu pa própi algen di PAICV. Algen di PAICV manipula-u ku mensajen ki Alex fala. Ami N ten adimirason pa bo. Ami é amigu di Indira, ami é amigu di kel otu más nova, N skese se nómi. Di Sara, ami é amigu di Indira, ami é amigu di Sara, ami é amigu di Peter, ami é amigu di Alexandre, ami N gosta di di bu mudjer ki é Adelsa Pires, ami ami N konxe-u, ami éra pioneru, ami nunka mi N meteba nha papel komu militanti di PICV na 80 i tal, 80 i tal axu 80 i tal não, na prinsipiu di no, fin di 80 pa 90. Meteba nha, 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 nha militânsia. Es kóre ku mi. Es kóre ku mi di PAICV, mi N ka sabe nen ken ki tra-m. Pô, mi N staba la rizistadu. Di kes jóven rapasinhu, N pensa na PAICV, pô, mi éra pioneru. I. Dispôs es ben manipula manipula nha vídiu ki un di kes eleta i Ilena Fontes Ilena Fontes ki tene otu nomi gosi na Facebook falsu Lopes un kuza sin fla-m pamodi N dizeja Pedro Pires morti Pedro Pires N kre fala-u kili muitu inpurtanti Pedro Pires Pedro Pires si ten algen na PAICV ki ka ta dizeja-u morti é mi. Tudu algen ki ta sinpatiza ku PAICV, ami ka ten di N dizeja-u morti. Agora, N uza un palavra di stilu ki é kriolu, é na kriolu. Si bu kontinuaba djuntu ku kes grupu la ki bu sa ta apoia-s, bu ta ba pa i Leta Fontes, bu ta ba pa bu ta ba pa kaxon trabesadu. É ka pamodi pa bu móre, nau. Pamodi kes algen ki sta djuntu ku bo es ka ten vizon spiritual, Pedro Pires. Ami, mai di Cabral é subrinha di nha bizavó. N sta fla-u kel-li pa nhu intende, Pedro Pires. N ten spiritu i sangi di Cabral. Bu sabe kuzê? Bu sabe kuzê ki N fala ku bo, Pedro Pires? Ami N ten sangi di Cabral ta kóre na nha sangi. É un DNA. Se, se mai é sobrinha di nha bisavó. E António Évora e mai di Cabral é Évora tanbê, Iva Évora. E Cabral ta baba, Iva ta baba kaza di nha bisavó na mai. N sa ta fala-u di stória. Nton, ami é un revolusionáriu orijinal. Mi, N ten adimirason pa Pedro Pires sen limiti. Kuzê ki es faze? Es ba manipula mensajen, es ba korta vídiu pa N fla si Pedro Pires bai, óra ki e móre, óra ki e móre, e ta bai trabesadu purkauza e sa ta ser mal konduzidu, purke e so un omen grandi. Pedro Pires foi mal konduzidu. Si ami era fidju di Pedro Pires, N ta poba el apoiaba Francisco Carvalho. Pedro Pires foi mal konduzidu. Foi mal konduzidu. Tudu kes algen ki bai kontra Francisco, nhos foi mal konduzidu. Pamodi Francisco dja da prova. E ganha Kamara, e ganha Presidência, ka e ganha Primeiro Ministro, Janira Presidente da Assembleia, Vice Presidente da República. Nton, e ku 30, 33, 37 diputadu dentro di Parlamento. Nton, Francisco Carvalho é algen más sertu pa resgata Cabo Verde. Anhos, es bai na PAICV, pamodi bu ta txiga na porta di seu, Deus ka ta txau entra. Pamodi kuzê? Pamodi bu sta mal enkaminhadu. Ami N faze figura di stilu, N ka dizejau morti, nada. So ki N falau en termus di modi ki kuza. Agora, interpretason ki es ba faze, es korta live, pamodi ten monti splikason pa frenti, ate N papia kela. Es ba korta live, es ben mostrau ti Peter, bu subrinhu, Peter é nha broda, Peter txoman, Alixandre, Alixandre, kel ki é bu subrinhu, El é koban, irmon di Pi, é ka irmon di Peter, irmon di Peter acho eu ki koban, i ki koban, i na undi ki e insultan, e txoman di nomi, ma N flal, N intendi, nen ka briga kel, N blokial so pa N ka entra en konflitu ke ku bu familia, i ma mi N ka ta dizeja pai di Sara mortu. N ka ta dizeja i mudjer i i i Adelsa Pires viúva. Mi kela N ka ta dizeja ningen. Mi N ka ta dizeja nen algen ki é nha inimigu konta más nho, ki é un omen ki ba luta pa nha indipendénsia. Má nu pasa riba di kela, Pedro Pires, diskulpa-m si fodu mal intirpretadu, má PAICV ten un, dentu di PAICV ten pesoas dia diabólikus, diabólikus menu, pesoas ki ka ten amor a PAICV. Porque es tinha ses objetivo la. Ami N ka di PAICV, mi objetivo é pa PAICV subi pa puder. Ami N ka diputado, ami N ka sa pagado nada di PAICV, PAICV ka dan nenhum posison, ami N entrega nha vida pa PAICV, ki é Francisco Carvalho. Agora nhos odja, Janir Ofer Amada briga dentro di PAICV, kel-la ki é briga, pamodi Francisco Carvalho ki sen ki ten ki konkorre pa prezidensia di PAICV. Es leba Francisco ku Tribunal Konstitusional. Janir é un jurista. Ami N fika ta faze live. Ami N fika ta faze live ta difende Francisco Carvalho. Não, N ta Maria da Luz Oliveira, Pedro Pires é un omen grandi. Pedro Pires fika ku prubléma talvês. El ta pensa ma mi é kóntra el. Ami dia ku mi é Pedro Pires, N ta ba ti txiga nel, N ta pidi-l diskulpa di mal intendimentu ki algen faze. N ten konsiderason pa Pedro Pires. Ka bu fla-m pamodi kel-li é koiza i ka pa N ka priokupa kel nau. Pamodi Pedro Pires pa mi é un pai. Pedro Pires, Aristide Pereira, Bill Duarte, es é un pai pa mi. Cabral, es es luta pa mi. N ten grandi rispeitu pa konbatentis. Ka kes konbatenti falsu. Agora nu kontinua. Janira briga dentu di PAICV pa Francisco ganha prizidensia di PAICV. Tudu kel é Janira ki sta puder. Pamodi ki Janira ka konkore pa prizidensia di PAICV? Si Janira ka kria Francisco pa serba prizidensia di prizidenti di PAICV, Janira ta konkoreba kontra Francisco. Pamodi ki Janira ka konkore? Pamodi ki Janira ka konkore? Abraão Vicente, intende, gosi li nu ta ben odja kel vídiu di bo, nu ta oia ke bo bu tene prublema di identidadi. Janira, bu ka ta txiga nen karkanhada di Janira. Janira ten postura, Janira é idukada, Janira ten étika, Janira sabe papia, Janira sabe skuta, Janira sabe entra, Janira sabe sai. Janira nase na bersu di oru. Abo bu mai era kusturera, luta dau skola, faze tudu pa bo, mas abo é un gaju aroganti. Ora ki bu ta oia Vicente, kel kel bu irmon Vicente, kel otu Vicente, Jacob Vicente, bu ta oia diferensa na konportamentu. Por enkuantu Jacob é un psikólogu amável, un omen dignu, un omen sinplis. Jacob un algen sinplis, ma bo nau, bo é levianu. Pior koiza ki ten é un ómi ku skóla levianu. Si un algen ki ka ten skóla, bu ta ntende-l, bu ta fla si, el, el ten ses prubléma. Má abo go, di fatu, diputadu, ministru levianu. Abo kuzê ku krê más? Nton, abo, Janira, é ka bo diversária pulítika. É ka bo diversária. Purki Janira é prizidenti di Asenbleia Nasional. Poi kel-li na bu kabésa di un bês pa sénpri. Abo Janira gósi li es sta sima di tudu diputadu. Tudu diputadu ta sta dibaxu di Janira. Janira é sugundu algen más inpurtanti pa riprizenta Kabu Verdi. Prizidenti da Repúblika é Janira Ófel Amaro. Si José Maria Neves gósi di kontise un kuza ku José Maria Neves é Janira ki ta subi prizidénsia di Kabu Verdi. Bo ka ten rispetu. Bo ka ten noção. Bo sa ta pensa ma Janira ten tempo pa bo? Mi ben respondeu. Pamodi público ta sa ta pidi-m pa fla Alex faze vídeo, Alex faze kel-li. Nton, obi un koisa li. Nhos obi un koisa muito importanti li. Janira Ofer Amara gosi li, el é visi-presidenti di Cabo Verde. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Ora ki ki José Maria Neves ta entra na kel períodu ki el ten ki dexa kargu pa el pode bai pa kanpanha komu un kandidatu di prizidénsia, Janira ki ta fika prizidenti di Kabu Verdi. Nhos ka sabe kel-li? Nhos ka sabe kel-li? É konstituison ki ta da-l es lijitimidadi. Agora, ka bu ben fla-m ki Abraon gosta ta ben ataka Janira komu prizidenti di Kabu Verdi. Nhos sa ta odja? Un koiza muitu inpurtanti, Janira, na se diskursu, el fla úniku ómi, ómi pa Francisco briga kóntra tudu i todos pa Janira fika prizidenti di Asenbleia Nasional. Nhos sabe kantu algen ki staba ku interesi na biraba prizidenti di Asenbleia? I mudjer, pamodi ómis kriolu Kabu Verdi é maxista. Nton, Janira, N krê fla nhos un koza li. Djenti, N sa ta personaliza li si li, un figura di stilu personalizadu, ok? Janira, N pode pâpia, djenti, na língua di povu, N pode pâpia na língua di povu, djentis, na língua di povu, djenti, N pode pâpia. Abron, Janira. Ten mas kodjon di ki bo mental. Janira é ka mudjer, Janira é ka omi, Janira é tudu dos, Janira é un ser umanu spesial pa tudu kabuverdianu. Janira é ka so mudjer ki el é, el é un mai, el ta ben ser un avó. Primeira vez na stória di Kabu Verdi, un mudjer ki kria na bersu di oru, mas é anda senpri. pertu di kel povu ki ta sta ta vive ku difikuldadi. Abo bu nase na bersu, N ka se ki bersu, di kankaran, ma abo é aroganti, bu ta sta bistidu alô so di fatu, kordon di oru ô relójiu di 800 kontu. Janira Ofer Amada é ka bu koléga. Bu ka ten kapasidadi di bu sta pertu di Janira Ofer Amada pamodi abo é leviana. Janira ka ten leviandadi kel. I Janira é un mudjer ki ten postura, el ten se maridu, el ten ses fidju, el ten se família. Abo lura kantau Joaninha namorada, abo bu ta trosadu del, abo é un tiatru na Facebook. Korpu rixu, odja un linguaji di bo, korpu rixu. Djentis korpu rixu, Janira ten tenpu ku korpu rixu, un omi nkursadu, un omi formadu. Un ómi ki é ser ministru di kumunikason, pior ministru di kumunikason ki ser indústria di kumunikason foi bo, pior ministru el, bu ser ministru tanbê di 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 kultura, pior ministru di kultura, bu ser ministru di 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 mar, pior ministru di mar, ten mas un ministru ki bu ser, é 4 ministru ki bu ser. Di di un koisa si, abo bu ka Abraão Vicente foi un dizastri pa Cabo Verde. Na tudu ki e bai e da prejuizu na kofri di stadu. Abo e ka un omen sériu. Sima Wise Wise fla, bu debi tudu artista ki staba staba rizistadu ki kanta ku ka paga. Wise fla-u kela. Ah? I bu renova kontratu mar karagadu di pexi en vez di bu pensa na ten fabrika di pexi abo bu fika so na loukura i dispos roubu ki bu sta involvedu na el ki bu sta involvedu na el pamodi Kabu Verdi interilhas obi ben kuzê ki N sta fla-u li Kabu Verdi interilhas nhos spera N poi kuzê Kabu Verdi interilhas di 40 milhons di di dóla. Abo é un di kes ki asina ki muda adenda ki é mudansa di kontratu pa pa odja li bu muda kontratu pa un di 750 mil kontu bu pasal pa 1 milhon i 500 mil kontu na bu guvernason di ministru di mar. Abo é un omi iresponsável. Porque Janir Ofer Amada, nunka bu odja Janir Ofer Amada na un skândalu di milhons, di artista, di dinheru. Bu odja Janir é na kela? Kantu era ministra, ke poba se maridu ou kuzê, kela é un koisa eradu, ki ka dexadu ou kuzê kontise, mas é ka roba nau, é ka roba nau. Kenha ki ta fla nhos odja algun dia Janira txomadu pamodi roba kofri di stadu? I abo si bu ka kudadu bu ta kadia. Mas kuze ki Ulisses fazeu? Ulisses dau kubertura pamodi mpd é un partidu di bandidu i kuruptu. Si mpd era un partidu sériu, mpd. ka staba nes situason li. Agora, kuzê ki N sa ta ben fla nhos li inpurtanti, Janira dja ser prizidenti di Asenbleia Nasional. Atualmenti, tudu algen ta xinta la di baxu, Janira ta xinta li di riba. É el ki é prizidenti di Asenbleia di Kabu Verdi. Puder parlamentar, nu ten 3 puder pilar na Kabu Verdi. Nu ten judisial ki é indipendenti ki é tribunais, nu ten izekutivu i administrativu ki é guvernamental, Francisco Carvalho, nu ten parlamentar ki é Janira ki é prizidenti di puder parlamentar. Abo go é kuzê go? Abo é un bosta ki sta dentru di parlamentu. Abo é un vergonha ki sta dentru di parlamentu. Ti na mpd es ka ta setau komu kandidatu. Abo dentru di bu kaza bu foi rejeitadu pa própi bus militantis, pa própi bus konpanheru, purki abo é un ómi irresponsável, bu ta pâpia atoa, bu ta briga atoa, bu ta preokupa sô ku bu kabésa. Pur isu ki mpd. sta na es situason li pur kauza bo é un ministru di mar ki tivi non di kel 4 barku ki bu teni na fabrika e txiga bo é mintirozu propi N kre sabe, dja nhos responde-m, na undi kel 4 barku ki Abraon fla ki sa ta ben Kabu Verdi? Na undi kel barku ti inda ka txiga Kabu Verdi, kel 4 barku? Abraon, abo é un, abo é un, Abraon, xa-m fla un kuza li. Ami óra ki N kontra ku bo na rua, N ta poi rostu pa txon pa N ka odja-u. Pô, pa mi, pa mi bo é un ómi sen karáter. Abo é piór di ki un karterista ki N ta ntende ma el ta sta na prublémas. Abo é piór di ki un prostituta. Porque N ta ntende prublema di prostituta pamodi es ta prisiza di apoiu ma abo nau. Abo bu podu ministru di dos pajina, di dos pasta, bu eu serba ministru di mas dos pasta antis, bu ka konsigi muda konportamentu, bu fika ta diskrimina artista, bu fika ta diskrimina ti mi, bu txoman di psikopata. Ami N ta sta na partidu, ami é di guvernu, ami é di ami é pulitiku. Abo é nha adversário sima bu papi Abo é nha adversário Bo é leviano Bu ka ten étika ou ka ten mural Bu ka ten postura di bu sta dentu di parlamento Ma Ulisses Correia Silva sa ta ben rebenta ku MPD Pô, N tene un live go djentis Djentis, N tene un live N tene un live ilaboradu Ki será ki PAICV Xa-m djobe kel titlu pa N pode pa N pode da na volta nel Xa-m djobe kel titlu Será Será, será o perigo de PAICV voltar à governação de Cabo Verde com 37 deputados e 15 câmaras municipais? Kel é vídeo ki N ta ben faze dispos, ki é muito importante, porque dispos N kre odja governação de Francisco Carvalho, kenha ki são pessoas ki sta na governo, porque voz di povo nu ten nos opinião próprio, nu ten nos poder de análise, I si nu odja algu ki ki nu ka ta konkorda ô nu tene opinion diferenti, nu ta prunúnsia, purki é muitu inpurtanti pa nu ten diversidadi di ideias i opinions kontrárias. I PAICV, Abraão Vicente, u ki PAICV sa ta ben faze, N ten serteza ki PAICV ka sa ta ben poi ninhun algen di dijital na tribunal. Francisco ka ten dia, e ka ten tempu perde tempu propi. Ki debe ba tribunal go e nho, Ulisses, Olavo Correia, Eurico Monteiro, nhos equipa inteiro, Jorge Santos, tudo nhos e Medina e kel outro Lopes, Lourenço Lopes, nhos ki debe sta na tribunal. Francisco ka ta ben pega mo kazu di mi ou un algen ki ta sta na rede social ta fala pa Francisco ben perde tempu ki lebal tribunal. Francisco ka ta faze kela nen Janira. Si ka ten tempu pa kela propi. Si ka ten tempu pa kela. A non ser si bu ben ofendes pamodi un onda amarela pronunsia faze un post fla Ulisses é acionista maioritário di Cabo Verde Interilhas. Agora nu kre, nu ta ben odjal ken ki são os acionistas di Cabo Verde Interilhas. E tanbe nu ta ben odjal ken ki são os acionistas di Cabo Verde e Caixa Económica. Nu ta ben odjal ken são os acionistas di, di i, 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 INPS. Nu ta ben odja tudu kel-li. Nu ta ben odja tudu di, di handling, di, di aeroportu, di Love Cylinder, ken, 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 ken é kes algen. Nu ten ki ben sabe tudu li, purki Francisco Carvalho é union, luta y prugrésu. É kel-li. Nton, José Landim tanbe ten ki ben responde, ma N ka sa preokupa ku José Landim nes mumentu li. Nes mumentu li é Abraão Vicente. Y abo, bu sta involvidu na 40 milhons. Bu sabe kuzê ki é 40 milhons, Abraão? Bu sabe? Y Herménio, y, y Herménio, modi ki el fla? Y modi ki el txoma mi? Germano, no, Geraldo Almeida, Geraldo Almeida post na Constituição, na lei, ta fla ki kel negociason ta konsigi inda anuladu kel tribunal arbitral porque é ka ta é ka ten tudu kondisons, é sta fora di lei, houve fraude di nhos. Di MPD, Ulisses ten ki ba tribunal, Ulisses ten ki representa tudu kel kuza li, purke nhos é un kuadrilha. Nton, tudu kel-li sa ta ben ten un prublema kritiku. I nhos tene Kabu Verdi na un situason ki Francisco inda ka xinta pa odja. Pa tudu algen di PSV di toma atenson. Djentis. Gósi li, nton, é txeu algen di PAICV ta pâpia, txeu algen gosta da róstu, txeu algen sa faze post, txeu algen sa ta pâpia, sa ta skrebe, sa faze vídiu, txeu algen ki tinha medu sa ta pâpia gósi. Alex, nhos atxa Alex li? Nhos atxa Alex li kantu Francisco sa pasaba mal na kambra. N ka odja algen ta ben difende Francisco Carvalho. Ami N difende Francisco Carvalho na 2024 na julho. Pamodi antis N ka konxeba Francisco. N ka sabia ken el, ma dispôs di kel un mandatu ki el da, Voz di Povo é kel primeru algen ki da kara, tanbe pur isu ki N sta na tribunal, dos tribunal pamodi Francisco Carvalho. E Francisco perseguido, no qual é presidente da República defende, Ger, não, Germa, Geraldo Almeida, tem Germano, tem Geraldo, eles dois irmãos, esse é primo, segundo os primos, irmão de minhas pais, irmão de tio Alírio Almeida. Você fala, nhos que minha família, a minha família de Cabral, a minha família desse também. N ka sabe kuzê ki ten na mi, ma mi Deus, Deus pô-m na bon família. Agora, sô ki Alex ben korda, sô gósi. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos ki sta li djuntu? Kada un di nhos ki sta li sina ki é mutu inportanti. Abraon Vicente, bo bu debe sta na tribunal, ma bu sta tras di ta skonde di imunidadi. Será ki es imunidadi li ta permanese? N krê sabe es asuntu li. Si ken ki ten es imunidadi li ta permanese? Pamodi nu krê sabe es asuntu li. Nton, djentis, N krê fla nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti y obrigadu pa nhos prezensa, purki trabadju ki nos nu faze na Voz di Povu é trabadju ki Janira tanben prujeta na PAICV. Janira salva PAICV y Janira fla, si nhos krê fla é novu PAICV, kel-li é midjór PAICV na stória di PAICV. N sabe ma djentis PAICV ta da ataki gosi li. Kes ki é kontra ta da ataki gosi li. Kel PAICV di Jani, kel PAICV di, di Francisco Jani Rafael Amado, dos kabeson, kel é midjor PAICV, ma kel PAICV li entra na kaza di tudu koitadu. Tudu mundu abrasa PAICV. Ki dia nhos é PAICV abrasadu? Ta lenbra-m MPD na 91. Ki tudu mundu sa kes. Imajina, a Janira faze un arkitetura. Janira projeta futuru. Oji go dja nu realiza. Dja nu realiza. I Abraão Vicente, abo bu ka ta txiga karkanhada di Janira Ofer Amada. Bu ka ten, bu ka ten kapasidadi mesmu di bu txiga na undi ki Janira Ofer Amada txiga. Purki PAICV sobrevive pamodi Janira Ofer Amada. Janir aguenta un partidu el só. Es txoma-l di nomi, es fazeba un post di Janir nun priti, ki é mintira, ki é montajen. Janir afronta, ma senpri Janira mantém se postura. Pa mi N konxe Janira, Abraão Vicente, ami N konxe Janira desdi ki Janira era minininha. Mininu. N konxe se mai, N konxe se pai. N konxe ses kaza ki es ta moraba. Ami N ka konxe Janira na pulítika, nau. Mi N konxe Janira kantu Janira inda staba bixeru, staba mininu, la na siklu preparatóriu, na skóla grandi, la na Praia. Mi N konxe Janira mininu. Bu sa ta imajina? Nton, i ami N ta moraba, óras ki mi nha pai, N ta sta na rua di Bossa Nova. Na rua di Bossa Nova, N ta subi rua, N ta da na tras di se kaza. Bu sa ta odja? Nton, pur isu ki N sa ta fla, na ti amamenta. Nton, kuzê ki N krê fla nhos tudu ki sta li similhantis? Janira faze stória na Kabu Verdi. Ka ten ninhun pulítiku na stória di Kabu Verdi faze kuzê ki Janira faze. Janira é un pensador, é un arkitéta, é un jéniu. Janira é un un algen ki sta fóra di média di un kabuverdianu. O pensar di Janira é diferenti di ki tudu kabuverdianu. Janira sabe sta. I Janira kria na meiu di riku, ma bu ka ta odja Janira riku. Nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki ta kontise? Nunka más Abron, ka bu ben konpara bo ku Janira, adiversáriu. Janira é ka bu koléga. Janira é prizidenti di asenbleia, visi-prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi. Bu sabe kuzê ki signifika? Nhos imajina. Abron si bira prizidenti di asenbleia, visi prizidenti di repúblika, modi ki Kabu Verdi ta fika? É morti. Bu sa ta odja? Bon, bu ka ten kel kapasidadi la. Abron é, é, é di kes pulítiku, é ten skóla, mas é estúpidu, é buru. Abron é besta própi. Abron é ignoranti. Abron é leviana, é disparatenta. Kuzê ki el ten nisisidadi di ben faze live kontra Janira? Xa-m fitxa ku kel live ki el faze, ok? Nu obi. Nhos obi. Di fatu, el ben di asenbleia ta txora. Abo bu ka ba toma txabi, bu ka fla pa bota txabi. Leviana propi mi. Se for pa ajustes de konta, ami N podia faze, vou kumesa pa faze ajuste de konta internamente, né? Pamodi é úniku ki ten kumesa dentu kasa. Pa ka ten ki faze, pa mi. Abraon fla, Se pa fazeba ajuste di konta, el ta fazeba ajuste di konta dentu di kaza. Mpd sta na un prigu. Abraon Vicente ta ben kaba ku mpd di un bes. Nhos para, nhos ben oia lumi ta ten. Mpd N ka se na undi ta para. Abraon Vicente fazia pa fazeba justu di konta, el ta fazeba el dentu di kaza, dentu di se kaza ki é mpd. Ulisses, puder bu ka tene mas. Gosi li Abraon ta da koxi dentu di mpd. Nhos sa ta obi? Gosi li mpd, Abraon sta na parlamentu. Dja nhos fronta ku nhos dodu, nhos kria, nhos kria maluku i nhos toma konta di nhos maluku. Sirkulu é di nhos, makaku é di nhos. Nhos toma konta di nhos makaku na nhos sirkulu. Pamodi Abraon Vicente ka sta ben perdua mpd. El é sabe pamodi ke papia kel-la nu obi. Abraon Vicente fla si é pa justa di konta. Nhos obi li, nhos obi ben kuzê ki Abraon Vicente fla, nhos obi. Oji, komu deputada Nhos nasional, obi. komu é óbviu, N ta ba vota a favor da indikason da lista da maioria, purki N ta atxa ma kel-la ki é demokrasia ta funsiona. Di restu, narativas é txeu. Se for pa ajustes di konta, ami N podia fazeba, kumesa pa fazeba ajuste di konta internamenti, né? Pamodi é úniku ten kumesa dentu kasa. N ka ten ki fazel. Pa mi, dja N intera Machado di tudu géra, no mi ta. Abraon fla, Dja N intera Machado di tudu géra. Nhos pripara. Nhos ta, nhos ta kridita ki Abraon intera Machado? N sta fla nhos un koiza di sin, algen di mpd te, nho nhos konxe nhos louku mas di ki nos. Nho nhos ta lida ku el. Abraon ta guarda matxadinhu. É ka matxadu, matxadu, el uza figura di stilu. Kel tudu raiva ki el tene dentu del, tudu magua, tudu koiza ki nhos faze-l dentu di mpd, pamodi nhos ka gosta di el dentu di mpd, nhos pripara pamodi Abraon sta ben ratxa lenha dentu di mpd ki ta da kustu. Abraon sta ben kaba ku mpd. Pamodi abo dja gosi, Ulisses ka ta kontrola Abraon. Ulisses é ka prizidenti. Nen prizidenti di bankada di mpd ka ta kontrola Abraon gosi. Pamodi Abraon gosi li é el ki é mpd. El el é un gaju ki ta pensa so na se kabesa. Mpd ka sta priparadu pa sta na parlamentu. Ami N fla nhos kel-li di fundu di nha kurason. Mpd ki Ulisses poi na parlamentu kel-la. Nhos odja, Ulisses Correia Silva, Elísio Freire, Joana Rosa, Janine Leles, Abraão Vicente, Luís Carlos e e kel otu, e Jorge Santos, Paulo Rocha, kel mpd di opozison ki sta dentu parlamentu é ka mpd ki sta distruidu pa ba konstrui, é 2 mpd ki sa ta ben ten ki nhos ka sa ta persebe. I kel mpd dentu di parlamentu é un mpd di rankor, é un mpd mau, é un mpd ki distrui Kabu Verdi, é un mpd kuruptu. Nu tene so diputadu bandidu dentu di des mpd li, so diputadu ki distrui Kabu Verdi. Nu para, nu ta ben odja. Nu sa ta ben briga. Nu sa ta ben, kes é kes, mo kes ta fla, monstru ki nu tene dentru di MPD. Na, na, na bankada di MPD, primeira sessão é Iron e Iraque. Abraão Vicente dexa deklaradu pamodi é adversário político. Mas Janira ka ta sta na bankada, Janira ta sta la na di riba, presidente. Nton, tudu Celso, Moca, Austelino, tudu kes gentis ki sta la gentis, el nhos pripara. Si nhos ka obi ku voz di povu, pamodi nhos obi, ami N fla nhos, pa enkuantu ki diputadus sa ta djobeba ses lugar, poi pozisionamentu, ke ke, Alexa so ta studa MPD. Alexa so ta studa parlamentu. Pamodi ami diputadu fora di parlamentu. I N kre fla PAICV muita responsabilidadi, muita serenidadi i muita kautela, purki bu tene un opozison ki sa ta ba ku matxadu pa dentu di parlamentu. Es sa bai ku bazuka, es sa bai ku bonba, es sa ta bai ku katapila, es sa ta bai so ku arma pizadu, AKM, tudu pa es ba rabida parlamentu. I Voz di Povu sa dexa es asuntu li ben klaru. Mpd ten ki pasadu penti finu. Francisco, ami, ami, djentis, N sa fla nhos di fundu di nha kurason, akredita ki Francisco ka sa ta ben purdua-s. Po li ka ten perdon. Na lei ka ten perdon. Lei ka ta perdua, lei é pa kunpri. Si Francisco ka kunpri lei, é kuruptu. Si Francisco ka kunpri lei, pamodi é kuruptu. Lei é si, kumete krimi, intransparênsia, ten ki podu transparênsia. Si Francisco, PAICV, Janir Ofe Lamara, diputadus, nhos ka da riba di tudu kel porkaria ki es faze nos país, anos nu sta ben kontra nhos si nhos ka rezolve es prublema li. Pamodi anos nu sta djuntu ku PAICV pa rezolve prublema di Kabu Verdi, non pa skese prublema di Kabu Verdi. Kel-li é un pontu markanti, pamodi nu ta ben li nu ta koba tudu algen, ma nu ta koba ku makriason ku tudu, pamodi pamodi nu luta kansadu pa nu poi nhos na puder, nu da nhos konfiansa, nu da nhos konfiansa, nu akredita, nu tene fé na nhos, nu sa ta, ami sa ta papia sin pa nhos ka disvia, ka ten disviada. Ka ten disviada li, purki primeru pasu prioritáriu di novu guvernu é toma tudu kel fiskalizason di tudu dosiê, di tudu kontratu pasandu pa Ulisses Correia Silva ki ninhun ka foi transparenti, purki si Francisco ka toma kel-li, Algen di PAICV pa pripara, pamodi voz di povu sta li pa transparensia, ok? Nu ka podi, li ka ten perdon, perdon di roba povu ka ten, perdon di poi povu na mizeria ka ten, perdon di povu mori ka ten, lei ka ten perdon, mata bu ba kadia, roba bu ba kadia, i tudu ki bu fazi kontra lei ten ki ba pa tribunal. É tribunal ki é responsável. Procurador Geral da República, Procuradoria da República, Procuradores di Comarca, nu tene tudu, finansa, ten tudu documento e tudu papiadu na, sa na YouTube, sa na televizon, sa na reel, sa na live, sa na tudu algen odja Ulisses kuze ki fazedu. Odja kuzê ki Abraon faze-nu. Odja kuzê ki Eurico Monteiro faze-nu. Odja kuzê ki Carlos Veiga faze-nu. Odja kuzê ki Paulo Rocha faze-nu. Odja kuzê ki tudu kes algen di NPD faze Kabu Verdi. Ka ten diskulpa li. Mi N ka ta di. Francisco Carvalho é ka Deus, el é ka pode perdua. Pamodi perdon é ku Deus, lei, lei ki é responsável. Nton, tribunais di konta ten ki ba pasa tudu penti fidju. N kre dexa kel-li pa nhos obi Ebron ta tirmina. N sei pamodi kenha ki ta alimenta ódiu, ódiu ta pirsigi-l vida interu. Mi é. Abron, a, nhos fla-m un koiza li sin, Abron, Abron é stúpidu mésmu. Nhos ba odja vídiu di Abron ta koba Francisco. Nhos ba odja vídeo di Abraão ta expressa ki Francisco é corrupto. Nhos ba odja se rosto. Abraão é um homem ki ka tem Abraão ali, abo é, abo é um perigo pa nação de Cabo Verde. Mi go ki sta flau keli go. Abo é um perigo pa parlamento. Abo sima bu ta abo abo bu bu papia em voz alto na rádio sem nha presença. Bu fla ki Francisco ba pa um live na televisão. Ba pa um live ku um doido psicopata ki ta sta na Merca. Pamodi ku mi ki Francisco minha live. Abo só raiva. Bu txomal di corrupto, homem mais ladrão ki tem. Homem, bu fla Francisco é homem mais ladrão do, de cá que existe na história de Cabo Verde. Bo tudo que di bu papi. Sta tudo gravado. Abo, abo, é, abo é violento próprio. Abo é político que ka tem ética. Agora bu também falando que bu ka tem violência. Bu ka tem violência, bro. Abo bu ka xinti ma bo é violento? Bo ka xinti, bro. Tudo mal que bu faze, abo é o único candidato que vai pedir pa bota chave. Abo quer que violência? Abo é mau próprio. Então, abo também falava Zé Maria Neves, sim. O senhor tem uma mão, uma mão no bolso e outra mão no bolso dos emigrantes. O chama Zé Maria Neves, só de ladrão primeiro-ministro. Abraão Vicente ka tem conta. A mim sa fanhos, kel doido lá, kel doido, bo é um louco, bo ka tem nada a fazer na vida. António Rodrigues, não, que ka tem nada a fazer na vida, é bo que sabe fazer live. Mas louco é quem que se tu é louco tá fazer live. Bo que, bo que é doido. A bo telefone ali, bo ta perde tempo com doido. Sai de li. Nem que se bloqueou. Você deixou pouco trauma, bo tem trauma. Nhos obi, Abraão Vicente é kel monstru ki MPD kria e nhos lida ku nhos dodu pamodi nu ka tene tempu lida ku Abraão. Oji dja N faze vídiu di Abraão Vicente, ma N ka kre, djenti, N ka kre faze vídiu di kel louku la mas nu larga MPD pa ba ntende ku se louku pamodi Abraão fla e ka sa ben ku se maxin pamodi dja N tera se maxin. Nu obi, nu obi, nu obi. Nu obi kuzê ki Abraon fla. Nu obi. Nu obi kuzê ki Abraon fla. Se for pa ajustes de konta, ami N podia faze, pa kumesa pa faze ajuste de konta internamente, né? Pamodi é úniku ki ten kumesa dentu kasa. Nhos Ka obi. ten ki faze? Pa mi, dja N intera Machado di tudu géra, Machado di tudu géra. Kenha ki ta alimenta ódiu, ódiu ta pirsigi-l vida interu. I mi é ka un algen asi. Independentimenti di perfil ki alguns algen ta atxa ma N ten, ami é un algen di pas. Pa mi, pulítika. Abraon, xa-m da-u un kuza ki bu ka sabe sobri karáteris di difeitu. Abraon, N sta fala-u kel-li sientifikamenti, pamodi N ten. Abraon, xa-m fla-u un kuza, N ten 5 kadernu, é mau livru skritu pa nha mon duranti un anu di skritura, tudu dia N ta ba 4, 5 reunion, un prugrama muitu avansadu. Obi kuzê ki N sta fla-u li, Abraon. É sobri karáteris di difeitus. Abron, óra ki un ómi ten kel postura ki abo bu tene, bu ta fla abo é un ómi di pas. Abo é ka ómi di pas. Ómi di pas ka ta pâpia kel ki bu pâpia la. Maxin ku géra dja bu intera. Abo é un ómi ki ka ta guarda ódiu, ma abo é ómi di pas. Abo nton pa ki bu tinha maxin? Abron, abo é ka so violentu nau, abo é ka omi di pas nau, pamodi ten tempu xa-m leu pa bu pode ntende, ok? Asin dja bu ta fika más inkuadradu, ok? Eklesiástiku 3, xa-m ben leu Eklesiástiku 3. Nhos para N panha nha óklus, undi nha óklus sta? Undi nha óklus sta? Xa-m panha kel óklus ma N gosta di uza nha óklus ki N ta lé midjór pamodi kel-li ka ta xa-m odja dretu. Abron, xa-m ben lé-u kel-li, palavra sagradu, ok? Eklesiástiku 3, For everything there is a season, for, for everything there is a season, pa tudu ténpu ten Se mo ki N ta fla se estason. And have a season and a time for everything under the heaven. I ten ténpu pa tudu kuza dibaxu di séu. Avan, intende, bu sa konfundi star i ser. Kel-li é un prubléma ki bia na prublemátika di konhisimentu ki Heráklito i i Descartes, René Descartes fla, ki é un fransês, un sta bu studa-l, ka sin? Na prublemátika di konhisimentu. El fla, Cogito ergo sum. Cogito ergo sum. Kuzê ki signifika? Logo penso, eu existo. Nton, sô un prubléma entri o ser e o estar, ki staba entri kes us ideolojias ô konhisimentus di rasionalistas, idealistas, naturalistas, inpresionistas, tudu kes pensar, nívels di pensar, pa djobedu konhisimentu éra na undi ki sta konhisimentu i komu é konhisimentu. Nton, e Descartes é ka éra un rasionalista, éra un idealista. N sa ta lenbra-u, bu studa-l, axu eu. Nton, e fla li si, For everything there is a season and a time for everything under the heaven, a time to born and a time to die, ténpu di nascer i ténpu di morrer, a time to plant and a time to plug up what is planted, ténpu di plantar i ténpu di tra kel ki bu planta, a time to kill and a time to heal, ténpu di matar i ténpu di kurar, a time to break down and a time to build up, Ténpu di kebra, di distrui i ténpu di konstrui. A time to weep and a time to laugh, ténpu di xurar, ténpu di lágrimas i ténpu di alegria. I a time to mourn and a time to dance, ténpu di lutu i ténpu di dansar. Un algen di lutu ka pode dansa. A time to cast away stone and a time to gather i Together stone together. Tenpu di separa pedra i tenpu di union di pedra. Nton, abo ser un omi di pas, bu sta ben inganadu na spreson. Ser umanu ka ta ser un algen di pas, nau. Ser umanu ta ser un algen di akordu a Season, di akordu mo ki ta fladu season na na português, na kriolu ta fladu a estason. Pur izénplu, xa-m splika-u, kel-li di pas, si ovi géra ki algen ba ataka bu mudjer i bu fidju déntu di bu kaza, abo é ómi di pas, kuzê ku ta faze? N sa ta pô-u lánpida na kabésa pa-u dexa di lokura. Abo é ka ómi di pas. Abo é un ómi agresivu, stúpidu, ignoranti, manipulador, mintirozu, fraudolentu, un ómi ki é ka ómi, bu ka sabe si é ómi ô mudjer, abo é un ómi sen identidadi, sen jéneru, abo é un ómi trapadjadu, bu ta txoma algen, bu ta insulta algen ki ka ta sta na pulítika. Abo na palku ta papia. Bu ta insulta un mudjer la di baxu ki fla-u, Abron, konxe-u désdi kantu bu éra mininu. Bu fla mudjer, Mau ki fla mudjer, el fla mudjer si. N ka se un koza si ki el fla mudjer, un diskriminason ki el faze-l si. Un koza si ki el papia. Abron, mpd, N sa txoma nhos un atenson. Nhos kria nhos mostu, nhos ten ki kuida di nhos mostu. Abron é ka ómi di pas. Abron ka sabe kuzê ki é pas. Pas é ka abri bóka fla ami é di pas. Sima N ta txeu algen na Facebook ta fla mi ami é algen di pas. Ta fla ki pas ki bu ten? Kuzê, mó ku ta difini pas? N ta pidi Abron pa faze-m un difinison di pas. Ma e ka pa-u ba lé na livru pa-u N fla, pamodi nos tudu sabe kenha bo é, pamodi bo é un disgrasiadu propi ki sta dentu di parlamentu. Abo é un monstru pa mpd. Abo tudu algen konxe-u. Bu disrespeta Zé Maria, bu disrespeta Francisco, bu disrespeta Janira, bu disrespeta nha kabesa, bu disrespeta povu di Praia, bu disrespeta São Vicente, bu disrespeta bu rispeta Santa Catarina. Abo é un fidju di Santa Catarina nunka u konkore pa u ser diputadu di Santiago Norte. Pamodi? Please stop it stop it ok gents nta para pa li nta agradece nhos tudo ki assiste es live nhos compartilha nkre fla nhos um coisa nteni mas um live ke ka hoje go ke é live sobre PAICV será ki é prigo PAICV volta a poder ku 37 diputado e 15 kambra Kel-li N ta fala nhos na futuru di PAICV. Pamodi mpd ka sa ta pensa. N sa ta ben panha lanpida pa N poi dentu di mpd pa es ben intende kuzê ki sa ben kontese. Kel PAICV ki sta li, kel arkitetura ki sta fetu di PAICV li, N sa ta ben lé nhos ki arkitetura ki sta ben kontese. Abstenson. Nhos projeta abstenson. Ulisses projeta abstenson. Abstenson sta ben kaba na 2031. Dja nhos ntende? N ka sta ta adianta, ma só pa N kre nhos perseber, pa óra ki mi N faze live, pa es fika tudu kuriozu. Manhan N ta faze un live sobri será ki paicv, será ki é ka prigu paicv volta ao puder ku 37 diputadu i 15 kanbra? Kel-li ki é live manhan. Nhos ta ben intende sentidu di vós di povu, purki nos nu sta li, partidu ta entra, partidu ta sai, guvernu ta entra, guvernu ta sai, prizidenti ta entra, prizidenti ta sai, ma nos di vós di povu nu ta mantém li firmi pa nu pode muda kel sistema burokrátiku kuruptu, un sistema mentirozu ki pulítikus inplimenta ki nos povu kada vez más ta enpobrisi. Nu ka ten água, nu ka ten jesu, nu ka ten nestijia, nu ka tene trabadju, nu ka tene barku, nu ka tene avion, nu ka tene piskador, nu ka tene agrikultura sima debi sta, nu ka tene peska sima debi sta, nu ka tene pastoria sima debi sta. Nton nu tene un país karegadu di mizéria, un país krítiku, sen ospital, sen ivakuason, un país krítiku. Nton, N ta guarda es live li más pa frenti. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Un beju grandi, un Kabu Verdi para todos. Viva Janir Ofel Amada! Viva Janir Ofel Amada! Abaixo louco mostro Abraão Vicente! Tudu algen da un dedu pa altura pa Janir Ofel Amada! Tudu mundu da un dedu pa altura pa nos arkiteta di un PAICV para todos! Pa un Kabu Verdi dimokrátiku pa nos visi novu primeiro presidente da Repúblika. Janira é visi presidente da Repúblika di Kabu Verdi. Kel-li go nhos ka speraba. Só José Maria Neves entra na ileison, Janira ta subi puder. Presidente di Kabu Verdi. Kel-li é kuza más bunitu ki ten. I xa-m fla nhos un koisa di go. Prósimu mandatu, kandidatura pa prizidénsia di paicv, primeru algen ki sa ta pronúnsia kel-li, Janira pa prizidénsia da Repúblika, José Maria Neves, si ganha, el ta da kel últimu mandatu li, el ta sai. Kenha ki ta vota Janira pa prizidenti da Repúblika na 2031? Pa da dedu pa altura pa Janira agora. Voz di povu ta kumesa trabadja di gosi li. Imaji di Janira nu ta trabadja-l na parlamentu pa prizidensia. Bo el é visi prizidenti é so troka, é so subi-l un digrau. Janira, primeira mulher prizidenti da Repúblika di Kabu Verdi na 2031. Sertu, ou 2030, 2031, sin. Na 2031, Francisco, Francisco, maioria kualifikada, Janira prizidenti, prizidenti di Kabu Verdi. Agora, go ke. Xa-m ka fla kel nomi. MPD, nhos ka sabe kuzê ki sa ta spera nhos. Nhos sta na ataki. Oji es ka ta durmi. Kel un kuza li ki N fla-s, nha N pô-s minhoka na kabésa. Gentis, kuza más inportanti na un ser umanu é menti. Dja N dja N entra-s na ses menti. Dja N entra-s na ses tiritóriu mental. Prósimu mandatu, Janira prizidenti. di Kabu Verdi, Francisco maioria kualifikada ta ben mudadu tudu kes porkarias di leis, tudu kela sa ben kontese. Ma é di gosi li ke pa nu kumesa trabadja. Nton Kabu Verdi para todos, un benson. Love you! Viva Janir Ofer Amada! Viva Francisco Carvalho! Viva PAICV! Viva Kabu Verdi para todos! Viva Voz di Povo! Viva Hoffer amada, pai di Janira. Viva Ana Hoffer amada, bunita, ki nos tudu gostaba di el, tudu mininu. Viva! Di li é ti fin, é un bes bai. Abaixo monstru Abraão Vicente. Tchau, tchau, tchau. N sabe ki es ka ta durmi. Olavo Correia ten ki da kara. Nu kre oia na undi nhu sta, pamodi tribunal si xintadu ta spera-u. Primeru algen ki debe txiga tribunal é Olavo Correia. Olavo, si kre bu ba lua nu ta buska-u. Ok? Tchau, tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau, tchau.